طيبة والحرم وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيد Banyak jago-jago saya. Oh, masih banyak. Masih banyak, Bang. Bang, abang keluarin jago abang yang paling jago. Wah, tenang. Terusin, Bang. Eh, abang nyari yang paling jago. Iya. Bang, kalau abang nyari yang paling jago, saya mundur. Tapi kalau abang cari yang paling ganteng, ini saya maju. Apalagi kalau abang nyari yang udah siap rumah tangga. Nih, juragan saya Bang Pitung orangnya. Waduh, Bang. Kenapa? Percuma abang pakai kain kalau kagak abang pakai buat sembahyang. Lantas. Abang hadapin saya jangan main-main. Kalau nggak mau, nyawa abang tak melayang. Waduh. Eh bang, orang Islam kudu bisa ngaji. Eh, kalau udah pinter jangan takabur. Maksudnya, Abang? Saya ngadepin abang kagak bakal lari. Sejengkal pun saya kagak bakalan mundur. Jadi abang tetap bersikeras. Bersikeras. Bang, saya belajar silat gunanya buat bela diri. Saya sholat karena saya ingat mati. Maksudnya? Kalau abang jual, pastinya saya beli. Karena itu semboyan orang Betawi. Waduh. Bang, abang lihat. Peci saya warnanya hitam karena yang putih udah kagak muat. Maksudnya, Abang? Saya sebenarnya benci sama yang namanya berantem, tapi kalau abang paksa, apa boleh buat? Waduh. Sekarang begini aja, Bang. Jangan dikenang yang bikin nyiksa. Jangan disesali, apalagi dihakimi. Di sini kita berkelahi, kalah menang udah biasa. Yang penting kita jalin tali silaturahmi. Oh, jadi abang ngajakin damai? Damai, Bang. Damai. Damai, Bang. Waduh, kita dibohongin, Bang. Waduh tuh, Bang, Nah, berkelahi di sini adalah sebagai simbol keberanian seorang laki-laki kalau dia udah siap berumah tangga, Bang. Oh, jadi simbol sebagai laki-laki udah siap berumah tangga. Dia aktualisasinya melalui palang pintu. Melalui palang pintu. Kalau kita lihat-lihat juga, Bang, yang namanya pesilat punya golok. Filosofinya tajam, Bang. Jadi yang kita mauin dalam keluarga itu harus punya pemikiran tajam. Oh, begitu. Iya, Bang. Bisa memutuskan sesuatu dengan tepat. Benar. Ngomong-ngomong, ini abang bawa apaan ini, Bang? Ini gulung-gulung. Namanya rondon, Bang, Oh, atau rondon. kembang kelapa. Kelapa, Bang. Iya, abang tahu pohon kelapa? Tahu, Bang. Iya, kelapa. kan abang tahu pohon kelapa tuh dari ujung kaki sampai ujung pala udah manfaat semua. Kagak ada yang kebuang, Bang. Gak ada yang kebuang, Bang, ya? Iya, kita harapin Bang Pitung sama Bu Aisyah setelah dia berkeluarga dia bisa manfaat. Khususnya buat dia sendiri, keluarganya, apalagi bisa buat orang banyak. Begitu, Bang. Oh, begitu, Bang. Nih kita lihat nih, Bang. Ayo jabrik. Jangan sampai kalah. Tenang, lu jangan gigi doang panjang. Tuh. Nih, Bang, bukan berarti orang Betawi kurang kerjaan, Bang. Bang Pitung sama Bu Aisyah yang kawin yang pada berantem. Tuh. Tuh. Waduh. Waduh, dikeroyok, Bang. Wah, mana 5 orang juga kagak mundur? Tuh, ayo, Bang. Tuh, udah Ruby. Nah, kan begitu. Udah, Bang, jangan, Bang. Maaf, saya kira yang saya bawa jago. Lantasan? Nggak taunya tukang rias pengantin. Wah, tukang rias juga bawa. Bang, saya lihat-lihat jagoan abang udah pada ngedoprak. Apa saya Bang Pitung sama rombongan udah boleh masuk? Ntar dulu, Bang, yang namanya guru udah kudu dihormati. Jangan kita lupain jasa-jasanya. Syarat pertama emang udah abang lewatin, masih ada syarat keduanya, Bang. Oh, jadi masih ada syarat kedua? Masih ada syarat keduanya, Bang. Buru-buru, Bang, sebutin, kesian baba saya udah keget. Bang, kalau ngomong jangan sebakul kalau belum ada bukti nyatanya. Saya di sini nggak cuma nyari yang jago pukul. Kalau belum bisa ngaji, lagu sikanya. Oh, jadi abang minta lagu sika. Lagu sikanya, Bang Bang. Pitung disuruh ngaji. Iya lah, Bang. Wah, jangan ditanya kalau masalah ngaji, Bang. 13 tahun Bang Pitung di pondok. Oh, pondok pesantren. Pondok Bahar. Wah. Ya pondok pesantren lagi pakai ditegesin. Bang, rezeki datangnya kagak disangka-sangka. Untuk itu hidup harus kita sabar-sabarin. Kalau abang minta lagu sika, sekarang juga udah siap dibawain. Baik, Bang, kalau begitu, Bang. Ya. في القيامة حيصونا أم تراجى في النجاة ولا أبو. Tuh bang, muridnya aja begitu. Abang kalau mau belajar datang aja malam Senin sama malam Jumat ke rumah Bang Pitung. Mau belajar ngaji, Bang. Bikin peci. Ya belajar ngaji lagi pakai ditegesin. Abang minta lagu Sika, jangankan lagu Sika, Bayati Rosoba udah siap dibawain sama Bang Pitung. Gitu, Bang. Ini bagaimana, Bang? Syarat pertama Bang Pitung udah laksanain, syarat kedua Bang Pitung udah penuhin. Apa saya sama rombongan udah boleh masuk? Waduh, baik dah, Bang. Saya di sini cuman bisa bilang di sini tangga, di sono tangga. Anaknya diusapin, biangnya diinjekin. Saya bangga, bukan sekedar bangga, emang menantu yang kayak Bang Pitung yang saya harap-harapin. Alhamdulillah. Satu lagi, Bang, punya anak laki kudu disunat. Sebab di Islam diwajibin. Saya lihat-lihat nih Bang Pitung sama Po Aisyah udah siap dunia akhirat. Jangan lama-lama, Bang, masuk kita nikahin. Ayo dah. Ahlan wa sahlan. Ahlan bek. Tuh, coba lihat. Ini Aisyah apa bukan? Benar? Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah dari kami Sanggar Raisa Humaira dari Muria Selatan, Jakarta Barat. Saya ada pantun nih, Bang. Ah, apa tuh, Bang? Beli dodol ke Ciawi, pulangnya lewat Cibatu. Bang Abdul ngaku anak Betawi kalau bebesanan nggak pakai palang. Waduh, bener, Bang. Bang, demikianlah tadi tontonan, semoga menjadi tuntunan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.